بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Ikhwatal iman, Allah tabaraka wa taala añárar hañsé ze nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore nobi banaiyaré di feçáiye, ikhwani, ajib kisimor nobi. E Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye ódede insánor bútottu banaiyé, banaiyaré Allah tabaraka wa taalaye wahi diyaré insán zati beggúnor dilla dhila no raké. Ibar nobi banaiyé, rosul banaiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotor uore honókkan mosibot óile yián bordac gorí no fare. Nizor ummotottú zodi honókkan mosibot óiye de óile, zendilla maa bafottú dór forani ói zagói, fuain céndor uore ocánti óile, gura fua uggúa duk far, hái no fare, loi no fare, ocúk óiye, dór foraile maa bafe dór foraba. Héndilla. E Rosul sallallahu alaihi wasallam yáttu beci nizor ummotor uore honókkan ciz bór óiye de óile Allar nobi bordac gorí no fare. Harisun alaikum. E Rosul sallallahu alaihi wasallame zedún duk gorá foribó, zedún bordac gorá foribó, zikká za fore nizor ummotore cánti dibolla. Beca beci haris, zendilla maa bafe fuaindóre faida goráibolla, nuksanittú basaibolla, duk no faibolla, duk goré, heros goré, lalos goré, sintat táke, bafat táke, endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam héttu aró beci. Bil mu'minina raufur rahim. Nizor ummotolla bóliyaré beca beci rahámot ola. Beca beci rahámot ola Rosul sallallahu alaihi wasallam zetará lof faiyé, itará zane Allar nobi hondilla rahámot ola. Nizor ummotolla hañdito, nizor ummotolla bóliyaré nize no háiyaré ummotore hábaito. Hodún duk, hodún hoctho goijjé nizor ummotore cánti dibolla bóliyaré. Ocántittú basaibolla, perecanittú basaibolla, jonnotot zaibolla, jonnotot zaite zedún rasta asé dahái diyé, jahannamottún basite zedún rasta asé dahái diyé, gunáttú basibolla beca beci duk talim diyé, beggún mili zuli tákibolla bóliyaré, egana ucíle taalluk goríbolla, ekzone arekzonore duk no dibolla, fuañijja añijjáre duk no dibolla, meémanore hoctho no dibolla, meémanore hábaibolla. Hodún Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyan. E Rosul sallallahu alaihi wasallam ummi aiccíl, lekí no zainto, fori no zainto, lekin Allah e ziyán hoito, wahi diyaré, yián nizor ummotore zanaito. E Rosul sallallahu alaihi wasallame hodún talimat ókkol diyé, ya ikhwan, yián zana foribo. Ehónor zobanar mazé bout manúic ókkole añáráre hoó de ki, tuáñra Allar nobir ziyarotore mana goró. En hoi añáráre bout zone sual sal goré. Ikhwani, Allar nobir koborot ziyarot goitte za foredde óile hoddúr durottú hodún foicá hóros óibo? Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kobor ziyarot goitte no zaite mana goijjé. Sófor no goitte mana goijjé kobor ziyarot goríbolla. Lekin héçe foóñicco, Mosjid Nobi sallallahu alaihi wasallam foóñicco kobor ziyarot goró, no goitte no hoó. Modinat asé tará ziyarot gorí faribo. Lekin durottú kobor ziyarot goríbar niyote sófor no goitte hoiyé. La taj'alu qabri ida. Añár koborore manúic zomode zaga no banaiyó. Hár októr mazé, háftaye háftaye, mace mace, bosóre bosóre, hámaha hodún maincé endilla kéyal goríbo. La, tuñí Mosjid Nobi sallallahu alaihi wasallam ziyarot goríbolla zettú mone hoó tuñí fariba. Lekin kobor ziyarot goittó zonnán sófor gorón mana dibo, hé, kobor ziyarot gorón mana no. Yar bade Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, nizor ummotolla buli hondilla asan surot boyan gorí, "Wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum." Illa aró hádisor mazé asé, "Sallu alayya haythu ma kuntum, hina ma kuntum. Wa salatakum tablughuni," aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi malaikatan sayyahina fil ard yuballighuna an ummati as-salam." Allar malaika Allah mukorror gorí di raikké. Ze hono zagar mazé añára salat salam foriyum Allar nobir uore, Allar malaika foóñsai dibo. Tóile añárattú zeré zahma gora forer né? Zahma gora no fore. E hotalla ya hone, aró hádisor mazé Allar nobi boyan goijjé de asé. Ar uggwá hádisor mazé asé, "La tattakhidhu qabri ida wa la buyutakum qubura fa inna taslimakum yablughuni ayna kuntum." Etolla ya ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore buzíbolla toufik douk. Círikor zedún doroza asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam bon gorí de háiye nizor ummotore. Agor zomanar de asé, Yuhud Nasara ókkole ki goittó? Ítarar nobi ókkolor koborore mosjid banaiyó. Lanatullahi alal yahud wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida. E hotalla báiyain, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nizor ummot atikka círikor mazé waka óibo buli aré. Illa Allar nobir koboror mazé zoma de, illa zaga no banaito hoiyé. Bout manúic ókkole zobanar maze ítarar buzurgane din buli hoói, ar buzurgo buli hoói, tarar koborore ki gorer onora hoi faro. Koborore mosjid banai félaiye, koborore towaf gorer, koboror maze etekaf gorer, koboror maze zaiyóre mager goi, sual gorer goi, ín beggún cirik. Inor zoriya manúic, maincé nizore nize jahannamor mustahek banai félaiye, jannattú mahrum gori félaiye. Koboror maze asé de mora, mora maincé tuáñre ki di faribo? Tuñí kiyólla mora uggwar fisé gori fori giyó goi? Allah tabaraka wa taala hayyun la yamut. Allattú mago na. Allattú magibolla hoiye. Allattú sual goitte hoiye. Allah tabaraka wa taala har okto ma dibolla toiyar. Te tuñí ar dere koboror maze hañdor goi, koboror maze gojjor goi, koboror maze etekaf lor goi. Kiyólla? Mori giyé de mora íba tuáñre ki gori faribo? Ekkena gori akol demagore kuli ar so na. Ya Allah, Allah beggúnore buzibolla toufik. Allah ye zetunor maze añáttu zorurot lage, etunor maze magito hoiye. Raitor ahéri hissar maze Allah sama duniyar maze aiyóre nizor bandare hóbor der, magoiya asóne, sual goroiya asóne, guná maf soiya asóne, zorurot ola asóne. Te há tuáñre kobor iyan di faribo né? Tuáñre buzurgane din iyan di faribo né? Tuáñre fire iyan di faribo né? Ere kiyólla zai moror goi? Ere kiyólla zai oran oi zor goi? Ere kiyólla foisa hóssa goror? Bout zagar maze kobor ókkol, rastar fúañr maze kobor ókkol. Dhaka wagaira ma bout dhoóñr dhoóñr kobor ókkol rastar fúañr maze. Manúic ókkole hodún foisa ókkol ere gólai de, gura gura fóñt raikké. Foisa gólai dibolla, gólai dere der, goni gólai no fare tu. Ze tará hín gira diye, tará fare de. Te etolla ya ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye añára Allar ebadot goitte hoiye, Allattú magite hoiye. Allah zorurot añárar fura goribo. Allah tabaraka wa taala har kisimor khurafat, cirik, bedat, inottu añárare basok. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.